Hola, mi nombre es Dr. Manuel Díaz. Aquí estoy con Isabel. Ella ha venido a nuestra clínica porque ha sufrido un accidente de carro. Se ha lastimado en un accidente de carro, ha sufrido desgarre musculares, esguince de tendón y ligamento. Aquí en nuestra clínica lo que usamos es estimulación electrónica, toallas calientes, pomadas, masajes y ajustes quiroprácticos. Ya en esta sesión hemos usado estimulación electrónica y toallas calientes y vamos a hacer ajustes quiroprácticos. ¿O puede venir hacia acá? Okay. Puede hacerse un poquito para enfrente en la silla y luego recargarse para atrás. Okay. Ahí relaje la cabeza, relaje el cuerpo. Muy bien, perfecto. Aquí relaje la cabeza. Estamos buscando segmentos de restricción en el cuello. Muy bien, perfecto. ¿Puede acostarse aquí boca abajo, por favor? Okay. Muy bien. Cuando sí encontramos restricciones aquí en el cuello y en las coyunturas y introducimos movimiento, ayuda al cuerpo a curarse cuando tiene lesiones musculares y de tendones. Aquí vamos a mover un poquito. Respire hacia adentro profundamente y saca el aire completamente. Muy bien. Okay. Relájese aquí. Muy bien, perfecto. Relájase aquí. Muy bien, perfecto. Cuando Isabel vino la primera vez, estaba teniendo dolores que reportó que eran de 9 de 10. Ahora están mejorando bastante y los músculos todavía los tiene tensos, todavía tiene espasmos y dolor de las coyunturas. Respira hacia adentro, saca el aire completamente. Muy bien, acuéstese mirando hacia ese lado. Pero sí esperamos que va a recuperar al 100%. Respire hacia adentro, saca el aire completamente. Muy bien, acuérdese boca arriba. Okay. Vamos a usar unas pomadas aquí en el cuello. Si ha sufrido un accidente de carro, llámenos lo más pronto posible. Nuestro número es 703-369-2019. Aquí estamos buscando lesiones en el músculo, donde hay tejido suave que ha estado lastimado y haciendo masaje profundo. Muy bien. Una vez más, si ha sufrido un accidente de carro, tiene dolores de cabeza, de cuello, de coyunturas, de la espalda, de la cintura, llámenos lo más pronto posible, 703-369-2019. Muchas gracias.